Bugünki levhamız Bağçasaraynı Büyük Aqqaş mahallesi aqqında olacaq, inşallah. Şimdi turğan yerim bu Büyük Aqqaşnıñ bir kenarı deycemiz. Artımda ise körüngen yol, bu eski qadimiy yollardan biri. Bu yol bu maleni eki qısımğa bölgen, bir danesi cap tarafına, ekincisi ise aşağı, Bağçasarayğa kirmek içün ğarp tarafından üç yoldan biri bu edi. Bu yoldan, mına biz turğan yoldan, doğrudan şarqqa Hansaray taba kitkenden olsaq, Hansaraynı cenübiy tarafına, cenübiy tarafına yerleşken araba qapısına barıp çıqmaq mümkün. Yani şeerge tuccarlıqnen kelgen insanlar, alış-verişke kelgen insanlarğa eñ qolayı merkezge çıqmaq içün bu yol elverişli edi. Ekinci taraftan ise bu yoldan çıqayatqan seferge cemaat ya da aynı şu tuccarlar, meselâ, keldiler olar yalı tarafından ya da Kaça, Belbek vadiysinden ya da Baydar tarafından, olarğa, ebette, qolayca edi bu tarafqa köterilip de bu yoldan çıqmağa. Bu yoldan mümkün edi Bağçasaraynıñ maallerden olğan Azizge, Eski Yurtqa çıqmağa. Bu yol da ekinci taraftan hanlarğa, hanzadelerge özüñ topraqların ziyaret etmek içün qolay ve olar Töle köyünde, Büyük Sürende yerleşken özüñ saraylarına alıp barğan qısqa yol edi. 45-50 evden ibaret olğan mahalle, ebette, tarihiy menbalarda pek böyle bir aytuvlı maallerden degil edi, amma onda Bağçasaraynıñ qadimiy zamanına, tarihine özüniñ issesi az degildir. Bugünki künde bu mallede eskiden eskiden qalğan evler aman-aman qalğanı yoq. Yazıq ki, eski fotoda, yani cenk vaqtında çıqarılğan fotoda eski bina, boydan-boy uzun. O evde yaşağan Emine Odaman Mamutnı qızı tariflegendi, Qırımğa avdet olğanda mıtlaqa kelip şu evge yerleşmege niyeti olğan, amma şu evde yaşağan işte yabancı saibi evni satmağan. Mamut qızı Emine anam adı. Otuz yediden, otuz yedilerde doğulğan. İşte mına mektep oqup, mektepte oqup, işte o qırq dörtünci yılı mında yaşağanlar Bağçasarayda. Soñ mından sürgünlik olğanlar. Qartbaba odaman eken işte. Malcılıqtan zanimatsa ete ekenler, qoy baqa ekenler. Mında balaban nomay ayvan içün, maleniñ içün nemetme, adamlarğa nemetmek içün bu yaqqa köçkenler işte, bu yaqta uje baqılğan. Soñ bu fotografiyanı mına imенно bu üyniñ arhitekturasını interesovat etip bir nemse işte çıqarğan fotografiya, bu ondan qalğan fotografiya. Bu tügül, no bu yerde turğan üy ol edi. Bu yañıdan qurulğan üy, uje qırq dörtünci senesinden soñ. Yerde mına bu şimdi maşina turğanım bir neme ceviz turğan yerde eren bar eken evelde. Eski zamanda eki ağa qardaş egiz ekenlerin hırsızlıqta neme etip obvinyat etip bir de artlarından quvıp bir de neme etkenler işte taş eskiden taş boran degen şey bar eken işte zabrosali kamnyami. İ o yerde de kömgen işte. Soñ bir adam bir yerde keçkende, neme bir nur köre, kömürge nur kere, a bular neme beftandan neme etkenler, postradat etkenler, bular eren ekenler dep, o yerde soñ bir ufaq nemeci mavzoley kibi bir neme yasağanlar, eren. Anamlar bu yaqqa köçkende o bar eken, onı soñ özleri beranlar bunı neme etip, sılap, neme etip uhajivать ete ekenler. Mına yaqında mına bu üçünci üy alıp, mına şunday körüştik de, onı üy üçkini alıp, işte keñleştirdim, neme ettim, işte mında, mında da cıştırıq anam, ne Bağçasaraydan başqa yerge maña kerekmey edi Qırımda. Bu Büyük Aqqaş camisi kiçik edi. 40-50 qorantalıq degen kibi ihtiyacnı yerine ketire edi. Qadıasker kitaplarında şu cami aqqında. İlk haber 1701 senesinden keçe. 1891 seneleri Qırım boyunca çar memuriyeti Qırımda olğan bütün camilerni bir cedvelge çekmek içün mında da Büyük Aqqaşnı camisini ziyaret etken bir insan cemaatnı toplap da sorağan, Camiñiz qaç yıllıq? degende, cemaat o vaqıtte, yani on doquzıncı asırnıñ soñunda cevap olaraq 200 yıl degenler. Qararnen on yedinci asırnıñ soñlarında bu cami endi mevcut, bar edi diycemiz. 1925 senesi belli urus ressamı Bogayevskiy onı resimge aldı. Ondan ğayrı bir qaç tane fotolar bar. Cami 28 senesi cedvelge alına, yani işletilmey, qullanılmay dep. Cenkten soñ, meselâ, onıñ aqqında men asıl da turğanmı, yoqmı, ne olğan, hatta tam yerini aytıp olamayım. Amma Eskender ağanıñ anasınıñ tariflegenine köre, şimdi barsaq, aralıqta oñ tarafta bir yerçikte şimdi ev yasalğan anda, u yerçikte cami olğanını tahminen köstergen. Tarihçilerniñ aytqanına köre, bu camini ve oña beñzegen Bağçasarayda olğan minareler o camilerniñ qadimiylikni köstere ekenmiş. Eski Bağçasarayda maale camileri, hatta Salaçıqta qadimiy on altıncı asırnıñ başlarında Mengli Geray tarafından qurulğan cami bile, o da alçaq boylu minareden ibaret edi. 1833 mi 34 seneleri Qırımda çar ükümeti o vaqıttaki müftiyatnı qurğandan soñ mecbur etti yerli imamların, camilerniñ imamların, mazinlerini ayrı bir defter alıp barmağa ve o defterde kim de kim qaysı malede keçingen olğan olsa, nasıl hastalıqtan yazmağa, soñ nikâh qılınğan qorantalarnı cedvelge almağa ve ilâhre. Yani meraqlısı şu ki, men qolumda olğan malümatqa köre, pek çoq cemaat on doquzıncı asırda ne içündir Aqqaş mezarlığına kelip özüniñ ölülerini defin etkenini. İhtimal, başqa mezarlıqlarda belki yaz yer az qalğanı sebebinden, bu yerde ise yer bolca olğanı içün, belki, onıñ içün o yerlerge adamlarnı taşıp, yerde cıyğanlarnıñ aqqında böyle bir meraqlı vaqia. Haber diycemiz. Şimdi yolnıñ yuqarısına tekaran köterilgendayin olsaq, u yerde Sarı Balçıq degen dere bar. U dere Büyük Aqqaştan Küçük Aqqaşnı ayıra. Öbür tarafından, yani ğarp, ğarpça tarafından bir vaqıtları Küçük Aqqaş degen mahalle olğan, bugünki künde bir şey saqlağanı yoq, tek eski mezarlığı bar ve onıñ üstünde soñki 20-25 yılnıñ içinde bir sıra evler yasadılar. O yerde de, añlağanıma köre, Qırımda yaşağan, musulman olğan çingeneler yaşağanlar. Sepetçiler eken, sepet qılıp tüşe ekenler aşağı bazarğa satmağa. Ve böyle bir levhaçık Yıldız mecmuasında 2007 senesi bir bir cümleçik sizge oqumaq isterim. Bağçasarayda Aqqaş, Salaçıq kibi mahallelerde yaşayan çingene qadınlarnı bir-birini uzaqtan çağıracaqları vaqıt Ariy, ariy dep çağırğanlar. 44 seneden soñ biz turğan soqaq, Krasnoflotskaya, dep adlandırıldı, amma qolumda olğan malümatqa köre, taa cenkten evel sovet memuriyeti şeerdeki eski adların, yani mahalleden vazgeçip, Yañı sovet devrine ait olğan kelişken adlarnı soqaqlarğa bereler de, tek Aqqaşta Krasnoflotskaya Spayı, yañılmasam, bir yerde aralıqta bir ev olğan, nomerası 31, ulitsa Aqqaş dep yazılğan. Yani Aqqaşnıñ mahallesiniñ diycemiz adı soqaq olaraq daha 44 senesinece bu yerde saqlanıp turğanını bu malümattan diycemiz, bu malümat isbatlay. Ümüt etemiz, vaqtı-saatı kelir, eski adlar qaytır, cemaatımız uyanır, talap eter ve maallelerniñ adları yañıdan canlansa, demek, biz de öz qolumızdan Bağçasaraynı qadimiyligini yañıdan tiklemege, degen kibi, bir issemiz olur dep ümüt etem.